السلام عليكم أعزائي التلاميذ، إن شاء الله راكم لاباس في هذا الحجر الصحي هذا وراكم مستفادين منه. ألوغ كما راكم تشوفوا هذا راهو طابلو هذا طابلو نتاع لو كونت روندو اوبجيكتيف كريتيك. كما راكم على بالكم رانا قريب نخلصوا لو تكست هيستوريك ان شاء الله. خلصنا براسك كلش. كش ما عندكم اسئله راكم تخليوهم لي في لي كومونتير ها. وبيان سور نوبلي با دو فوز ابوني، ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يصلكم كل جديد. دونك اليوم بربي ان شاء الله راح نطولوا مع بعضنا، راح ندير 3 كور. هي لا فيديو 18 دو فاسون 3 كور، ça veut dire حيعودوا لنا جو سي با بالك راح يوليو 20 فيديو. داكوغ. لا بروميير هذه اللي درناه درنا لو كونت روندو اوبجيكتيف وكريتيك، بصح في هذا الطابلو راح نزيد نسهلها لكم اكثر. ها احفظوا برك، سورتو اللي يقول لك راني ما نفهمش، راني ما نعرفش، راني ما نقدرش نخدم وحدي. الوغ هنا راهو كلش واجد، انت احفظ وهز من لو تكست وحط سيتو. الوغ عندكم هنا تابلو نغاب. الوغ ان تابلو دو 3 كولون فيه 3 خانات. الوغ لا بارتي الاولى فيها سي لا بارتي دو كونت روندو اوبجيكتيف و سوبجيكتيف، سيتادير وشي هو لا بارتي هذيك. حنا قلنا كاين 3 بارتي pour le compte rendu critique. Pour le compte rendu objectif كاين 2 بارتي. كاين la partie paratextuelle اللي هي l'introduction اللي هي l'accroche, on n'a pas écrit accroche. Ou la deuxième partie c'est la partie textuelle اللي هي le résumé ou là le développement. D'accord. La troisième partie bien sûr pour les langues c'est la partie critique اللي فيها la conclusion. بالعقل نحكموا دركا لا بروميير بارتي تكستويل باراتكستويل ونشوفوا واش كاين. هنا رانا نديرو غير في لو رابيل، رانا صايد هضرنا فهمنا. دركا غير اقراو معايا برك، و سي vous avez des questions راكم تخليوهم لي في لي كومونتير. الوغ واش فيها هاد لا بارتي لو كونتوني يعني المحتوى؟ واش فيها هاد لا بارتي؟ فيها d'abord هنا pour faire un compte rendu objectif critique il faut répondre aux questions sur la situation d'énonciation كيما قلت لكم هذاك النهار، qui, quoi, où, quand et pourquoi. في هاد la partie paratextuelle. D'accord. Alors bien sûr le pourquoi pour les langues on peut le mettre ici ou ici. Alors donc واش كاين في le contenu تاع la première partie هذه؟ كاين le nom de l'auteur. انا نقترح على الناس اللي ما درك مازالوا ما فهموش الكونت روندو اوبجيكتيف يحفظوا هاد العناصر باش ما ينساش واش كاين فيه. يحفظ يقول كاين 6 عناصر مثلا لو نون تيب هكذا باش ما ينساش، باش يحطهم بكل. دونك كاين لو نون دو لوتور، كاين لو تيب دو تكست، كاين لو تيتر ولا لانتيتولي، كاين لا سورس نقولوا لا ميزون ديديسيون كيعود كاين ليفر، ولا دات ليو دو باروسيو كيعود كاين جورنال، لو تيم ولا فيزي. الوغ ها هو موديل هذا تاع لو كونت روندو سيدير تاع لانتروداكسيون ولا لا بارتي با تكستويل تاع لو كونت روندو اوبجيكتيف و كريتيك ثانيه pour les deux. Alors ce texte s'intitule، تقدر تكتب s'intitule يعنون ولا معنون. intitulé تكتب s'intitule كي ندير سلاش ça veut dire ولا intitulé وتحط لو تيتر نتاعك. ce texte s'intitule ولا intitulé. هاني ندير لكم هكذا، خليو ديروا كابتور ديكران. جو سي با انايا بالك نقدر ندير الانستغرام، جو سي با كومون الانستغرام هذاك، ونخلي لكم فيه لي دوكيومون وانتم هزوا. سينون ديروا كابتور ديكران هكذا و vous recopiez chez vous. Donc ce texte s'intitule ولا intitulé titre، تحط لو تيتر نتاعك، virgule. N'oubliez pas la ponctuation, c'est très important. Comme tu as fait, on le rappelle parce que قالوا لي كاين ما فهمناش هذا. Écrit par، تكتب le nom de l'auteur، virgule extrait de، مستخرج من، تكتب extrait de ولا paru dans. extrait de كي تعود حد لو تكست نتاعك راهو جابوه من كتاب، تكتب extrait de ولا paru dans كيعود
ان جابوه من جورنال. الوغ لا كتبت اكستري دو تجيب لو تيتر دو ليفر نتاعك وتحطو اونتر غيمي، ها نقول لك لي غيمي، ولا بارو دون ميم سي سي ان جورنال تحطو اونتر غيمي بارو دون وتحط لو جورنال. دون سو ديسكور دو تيب اللي بدلت لكم شويه خليتكم كما تحبوا، الشيء اللي كتبت لكم هذاك النهار وعندكم هذا وانتم خيروا. دون سو ديسكور دو تيب تحط لو تيب نتاعك historique réel ولا historique narratif réel ولا historique analytique réel، او عندك 3 تيب. نتا شوف مع اي نص راك قاعد تتعامل، اسكو نص اللي فيه لوتور غايب ولا اسكو النص اللي فيه لوتور موجود وقاعد غير يحكي نكتب ناراتيف غيال، ولا مع النص اللي الكاتب فيه موجود وقاعد يحلل نكتب historique analytique réel. دونك دون سو ديسكور دو تيب وتحط لو تيب نتاعك l'auteur ولا لو جورناليست ولا لو سكريبتور ولا ليكريفان ولا l'historien ولا لو etc. traite ولا aborde، هادو لي فيرب traite ولا aborde، وتحط لو تيم نتاعك pour une visée ولا avec une visée، وتحط لا فيزي نتاعك اللي درناها لا ديرنيير فوا، درناها مطولة يعني فهمتكم فيها مليح. دونك لا فيزي هاك تشوف روحك وين فيزي اللي راهو لوتور يكتب على جالها، وين الهدف نتاعو لو بوت. بون ميتنون لا دوزيام بارتي، واش فيها لا دوزيام بارتي؟ لو دوزيام باراغراف تاع لو كونت روندو نتاعنا سوا اوبجيكتيف ولا كريتيك، سي الميم. دونك سي لا بارتي تكستويل اللي فيها حنكتب ان تكست نتاعي انا، ندير ان ريزومي. اتونسيون كي نكتبو ريزومي، ان ريزومي avec une condition، نكتبو selon l'auteur et l'auteur toujours l'auteur، parce que في le résumé الاخر le vrai résumé il y a pas de l'auteur dit, l'auteur aborde, l'auteur. donc c'est le résumé ولا le développement. واش كاين في هاد la deuxième partie؟ كاين l'idée générale راح تذكرها وتكتب لي زيدي سكوندير، ولا تقدر ما تكتب تذكرهاش تقولوا كور دو ديفلوبمون دو ليدي جينيرال انونسي سي دوسو، سما اللي ذكرتها الفوق على حتى نعاودها. تقول او كور دو ديفلوبمون دو ديفلوبمون ديدي انونسي سي دوسو المذكوره الفوق في الباراغراف الاول، وتبدا تهدر داكور وتحط لي كونيكتور. هادو تحفظوهم باش ما تنساش، شغل دي روبير، هادو سي دي روبير ليكم نتوما باش ما تنساش واش تحط في لو باراغراف نتاعك. تقول ليدي جينيرال ليدي سكوندير كونيكتور، هادوك ما يعودوش كاينين تسمى راك غالط فيه، هادوك ما يعودوش كاينين بكر تسمى راك غالط فيه داكور. دونك هاو لو دوزيام باراغراف موديل برك تقدروا تكتبوه كيما تحبوا. لوتور انا عطيتكم بزاف لي فيرب وانت خير. لوتور اكسبوز ولا انفورم ولا افيرم ولا ديكلار raconte, montre, souligne, rapporte, explique, met l'accent sur, condamne, accuse. C'est comme vous voulez. نتوما و le thème نتاعكم شوفوا le verbe اللي يخرج على le thème نتاعكم وتكتب l'idée générale. ها تكتب l'idée générale. D'abord, il commence son écrit, son récit, son texte كيما تحب. انا عطيتك الكلمات بكل انت ماذا بك تحفظهم باركور، تحطهم في البرويون تاعك نهار الباك وتجي دير الكونت روندو نتاعك هز واش حبيت. دونك واجد. دونك il commence son écrit ولا son récit ولا son texte par parler de، وتبدا تحط ليدي نتاعك الاولى ايدي اون سكوندير. الوغ لا قلت par parler de، لا كتبت دو سما رايح تكتب ليدي نتاعك تكتبها نومينال، ديرها نومينال كيما درت لكم لو كور نتاع لا نوميناليزاسيون. كومون نوميناليزي اون فراز، تسمى تروح لو في هذاك ولا ليفينمون هذاك ولا ليدي هذيك tu la nominalises في البرويون وتحطها داكور. سينو لا ما حبيتش دير نومينال ولا ما عرفتش ولا تقول il commence par dire que، il commence par dire que، ما تكتبش دو que وتحط ليدي نتاعك تحطها فيربال داكور. الوغ لا عدت حتكتبها نومينال اكتب دو، لا عدت نومينال باردون فيربال اكتب كو. تكتب بارلي دو لا ترانسفورماسيون ولا
de dire que la transformation est que transformer, sinon tu تكتب واش تحب le fait تاعك. Ensuite puis il ajoute que ودير l'idée نتاعك الثانيه bien sûr soit nominal soit verbal. Enfin il conclut, مادابيك تكتب soit conclut, il table sur, il termine son écrit باش تخرج على كلمه enfin. استعمل un verbe اللي يخرج على كلمه enfin. D'accord, باش تقول باللي راك خلصت par évoquer, par dire, par je sais pas, ou تكتب l'idée finale نتاعك. D'accord, ما تروحوش par 36 000 chemins, ما تفلسفوش بزاف لا تغطسوا. D'accord, alors maintenant la troisième partie pour les langues, c'est la partie critique, la conclusion. واش فيها هاد la partie كتبوهم هادو سي دي repères, هادو سي دي repères ودوك نكتب لكم parce que j'ai pas assez de place. Donc tout de suite j'efface et je recopie حندير لكم deux modèles تخيلوا اللي يعجبكم. Critique portée sur le thème, تكتبوا في الكونتوني هذا la critique portée sur le thème ولا le thème, le vocabulaire, les idées et le style. Les 4 éléments هادو لازم يكونوا كاينين في la critique نتاعكم. Bien sûr avec votre opinion. Et votre opinion. D'accord. Alors à tout de suite. Alors, donc الهضره مع les langues. On a le troisième paragraphe. Je vous prie de vous concentrer. Hein. Concentrez-vous. Donc, قلنا la troisième partie. Le compte rendu critique, c'est une partie qui est portée, c'est une critique qui est portée sur le thème, le vocabulaire, les idées et le style. Donc là, je vous propose deux critiques. À vous de choisir une. Donc là, facile. Moi, je préfère la deuxième. Je préfère Hadi. Mais si vous ne voulez pas, je veux dire, apprendre ou la par cœur, allez-y, optez pour la première. Hein. Donc personnellement, je pourrais dire que l'auteur aborde un sujet historique, à savoir ou le sujet, hein, sensible et très important. En ce qui concerne ses idées, je trouve qu'elles sont bien enchaînées, fructueuses, et profonde, عميقة تفهم تسمع عندها كاين ما وراءها كما نقولوا faudrait lire entre les lignes pour comprendre. Fructueuse et profonde. Quant au vocabulaire, je vois qu'il utilise des mots faciles, bien choisis et très accessibles. À part, virgule, hein, à part quelques mots difficiles tels que, on vous donner quelques exemples de mots difficiles. Les mots difficiles. Enfin, pour le style, je déduis qu'il préfère la logique, l'affection et la vérité. Ou la vérité. Alors, je recommence. Je relis le paragraphe, la critique. Personnellement, je pourrais dire que l'auteur aborde un sujet historique, sensible et très important. En ce qui concerne ses idées, je trouve qu'elles sont bien enchaînées, fructueuse et profonde. Quant au vocabulaire, je vois qu'il utilise des mots faciles, bien choisis et très accessibles, à part quelques mots difficiles tels que, traitons des exemples. Enfin, pour le style, je déduis qu'il préfère la logique, ou l'affection, ou la vérité, ou la choutouma, qu'est-ce qu'il préfère. D'accord, Hada, le premier modèle, le premier exemple, le premier prototype, ma première proposition de critique. Donc là, le deuxième, hein, le deuxième paragraphe, c'est-à-dire la deuxième critique. Pour conclure, cette analyse de l'auteur me permet de dire qu'il s'est focalisé sur ce type de texte pour nous informer d'un fait historique, à savoir, le thème, qui nous touche de très près, nous, Algériens, et qu'il ne faut pas oublier. Ainsi, je ne peux que lui partager son opinion et son analyse. En outre, l'auteur a veillé à utiliser un vocabulaire clair et facile qui pourrait être accessible à tous, qui pourrait être accessible à tous les élèves
bien qu'il y ait quelques termes difficiles tels que, exemple de mots, quant aux idées, elles sont bien enchaînées et cohérentes, et par l'utilisation d'un style clair, sobre et sans gants, virgule là, hein, après clair il y a une virgule, et sans gants, le scripteur voudrait que son texte épouse un ton didactique. Moi je préfère la critique, hein. Hadi pour ceux qui ne veulent pas apprendre, ou là, qui ne veulent pas apprendre, là. C'est comme vous voulez, hein. Donc là, faites une capture d'écran et recopiez le paragraphe qui vous plaît. Bon, voilà, donc la capture d'écran. خلصنا مع هاد la vidéo. Donc, بربي إن شاء الله quelques minutes après, bon, on va dire 15 minutes. 15 minutes. On va faire un cours, le cours le conditionnel présent. Un cours sur le conditionnel présent et ses valeurs. Parce que, comme elle est ديما في الباك يعطيوكم des questions على les valeurs تاع le conditionnel. يعطيوكم une phrase هكذا ويقول لك il propose des valeurs ويقول لكم وين هي la valeur نتاع هذا le conditionnel اللي راه في la phrase. Voilà. Donc راح نديروا le conditionnel présent avant bien sûr la voix active et la voix passive. باش نخلصوا خلاص le projet 1. مي يقعد مفتوح لي كيستيون تقعد مفتوحه يعني باش تقولوا لي واش اللي ما فهمتوش ولا واش حابيني نزيد نفهمكم فيه. داكوغ فوالا.